Ieeschte Froag, dee rät von daut äa Maun jleicht daut nich, wan see deit methalpen, volunteering. Un siene Auntwuat es, du hast Kjinja. Denkj aun, du hast Kjinja. Soo, see fruacht, waut saul ekj doamet, wan ekj mie enjestalt feel? Waut saul ekj doamet, wan ekj mie enjestalt feel? Daut kaun waut veschiednet sennen. De Froag wia, dise Persoon wudd jleichen, wua mettohalpen, un äa Maun well oba nich haben, daut see saul, mott sajen, ekj weet nich, aus dit wudd meenen, enne Kjoakj methalpen, ooda aus daut wudd meenen, gonen de Nobasch halpen, ooda soo waut. Un hee well daut nich haben. Un dan sajcht hee bloos emma, denkj doaraun, du hast Kjinja. Un see feelt sikj enjestoppt. Soo, dit kaun twee sea veschiedne Dinja meenen. Daut kaun meenen, daut veleicht deist du too sea rutgonen un du kjemmascht die nich jenuach om de Kjinja tus em Hus un dien Maun. Wan daut soo es, dan wudd ekj die toroden, doo ieescht die om dien ieejnet Hus kjemmren. Wiels Gott haft die ieescht beroopen fa dien Maun un diene Kjinja. Oba wan daut aundre Wajch es, daut dien Maun die nich vestonen kaun un du best werkjlich bloos tus em Hus un hee deit die proowen to kontrollen, soo daut, dan, waut dan? Veleicht weet hee nich, waut du meenst. Väle Mol, mie wan ekj daut noch wada twee Wäakj trigj, soo daut, ekj säd to am, ekj hab die daut aul väl mol jesajcht. Un hee säd, ekj hab daut noch never jehieet. Un veleicht weet hee daut nich. Ekj wudd am jlikj en de Uagen kjikjen un sajen, weetst waut, mie es daut sea wichtich, mie jankat die waut to sajen. Woarschienlich woat hee die dan trigj en de Uagen kjikjen un sajen, waut jankat die to sajen. Ooda hee woat sajen, 15 Minuten lota hab ekj Tiet. Okay, dan wacht 15 Minuten. Un dan sajchst am, mie jankat sea jieren, wua mettohalpen. Mie jankat daut sea jieren. Un kjikj mol, ekj wudd kjennen miene Sesta froagen, aus see well fa de Kjinja oppaussen, bloos eemol de Wäakj dise Stunden, daut du nich brukst. Un dan kaun ekj doa methalpen, wäajen daut es opp mien Hoat. Wan hee dan noch sajcht nä, dan räd am doavon, siet opp un vetalt doavon, wäajen waut nich, wäajen dee sent eent, dee wellen toop. Wan daut nich schauft, doa sent Städen, wua een Maun direkt sea controlling es un well siene Fru sea unjadrekjen. Dan wudd wie toroden, daut jie sellen no Help gonen. Irjentwua, wua jie Vetruen haben. Nich wua han gonen, waut doa woat aulewäajen gonen rom vetalen von dien Maun. Oba goot wua han, wua jie Vetruen haben, daut woat doa bliewen. Un daut dee junt kjennen to Schekj halpen doamet. Okay, wie haben hia noch eene Froag. Daut sajcht, waut kaun ekj doonen, eene scheene Mame to sennen em Hus fa de Maun un de Kjinja? Un wan de Maun jieda Dach lot no Hus kjemt, bedrunken, un sajcht, hee schauft, oba daut es nich soo. Un ekj sie meed. Woo kaun ekj eene feine Mame sennen, wan de Maun nich daut deit, waut daut sienje es? Un daut es to hieren, hee es nich. Maunchmol dan feel wie ons bloos soo, oba wan daut soo dit es, dan es daut gaunz kloa, daut de Maun deit nich siene Veauntwuatunk, daut waut de Schreft am wudd lieren, waut hee doonen saul. Un de Froag es, woo kaun ekj eene goode Mame sennen? Ekj vetald junt daut aul, daut mien Maun wia wajchjegonen von ons, met äwa 4 Joa trigj. Un waut ekj sea jieren wull, wia, ekj wull nich to miene Kjinja soo räden, daut ekj mienen Maun veonieren deed. Ekj wull to an soo räden, daut hee es noch emma jun Dad un wie wellen respektvoll von am räden. Oba de Sind, waut hee deed, de Dinj, waut oajch wia, dee kunn wie uk nich rajcht hoolen. Wie deeden doa nich sea väl von räden, oba wie deeden aule wesse Mol, daut ekj de Kjinja daut kloa säd, dee Dinj, dee sell jie weeten, daut es nich rajcht. Wiels ekj wull nich haben, daut see sullen nu bloos jleewen, daut ekj hold aules rajcht un see sullen am bloos ieren un ieren. Wiels ekj wull haben, see sullen weeten, woo sitt werkjlich een christeljet Heim, woo sitt werkjlich een feinet Heim. Un mien Sän saul nich oppwaussen met jleewen, daut es okay, soon Läwen fieren. Un miene Dochta saul nich oppwaussen un jleewen, daut es okay, wan äa Maun äa soo behaundlen deit. Wiels daut es nich. Soo daut es, woo ekj proowd met de Kjinja toop. Un daut es nich leicht, daut nich jleewen, daut daut leicht es. Oba ekj deed, ekj wull jieren haben, wie wullen nich bloos sitten un vetalen von äa Dad schlajchte Dinja emma wajch un am veonieren. Oba ekj wull haben, see sullen daut weeten, daut es nich rajcht, wan een Dad soo deit aus waut äa Dad jedonen haud. Dise Froag es, Woo kaun ekj Junges von 7 bat 10 Joa oolt lieren jehuarsom sennen un daut see met Moot un Jieren schaufen wellen? Well, daut ieeschte Dinkj, waut wie wudden sajen, toom wäm lieren jehuarsom sennen, saj waut du meenst, dan hool daut, waut du jesajcht hast. Väl mol jäw wie bie un wie loten schlaup aun daut, waut wie jesajcht haben. Wan wie sajen, see sellen waut doonen, un see daut nich doonen, un dan nuscht wieda es, dan hab wie eejentlich jelieet, daut es okay. Wan ekj jesajcht hab, du nich deist, daut es okay. Wan dee daut nich deit, dan mott doa irjent Foljen oppkomen, waut emma du dan von de Strof hast fa daut. Daut es daut ieeschte, waut ekj wudd sajen doavon. Un een Dinkj es, wan Kjinja wäajen jieda Dinkj, wan dee wua aunfoten, jesajcht, doo nich, doo nich, doo nich, doo nich. Dan woaren dee uk confused, waut saul ekj? Soo, wan wie waut sajen, dan mott eene werkjliche Uasoak haben, wäajen waut hee daut nich saul. Doa mott eene Uasoak sennen un nich bloos sajen, nich dit, nich dit, nich dit. Leewa sajen, waut see kjennen doonen, daut moakt uk een grooten Unjascheet. Mien Dad jeef daut eemol soo, wan wie de Kjinja waut säden, waut see sullen doonen, un see daut nich deeden, un dan nuscht bie wort, dan deed wie läajen to Enj. Soo, daut es, hee daut sajcht. Oba jo, wan wie kjennen de Kjinja met Moot verwoats brinjen, daut see waut doonen kjennen, enne Städ bloos waut see nich doonen kjennen. Soo, ekj hab noch nich Kjinja oppjetrocken. Ekj hab noch nich Erfoarunk, oba ekj hab jehieet von Menschen, waut Erfoarunk haben. Oba ekj hieed mol dit sajen, wan een Jung, een 14-joaja Jung, dee stalt sikj soo opp aus een 8-joaja Jung, dan deen see behaundlen aus een 8-joaja Jung. Wäajen nich aule 14-joaje Junges kjenn wie mäten met dän aundren 14-joajen Jung, wäajen dee wausen nich jlikj schwind opp. Wie kjennen nich een 14-joajen Jung deeselwje Oabeit oppjäwen, waut jana aul lang vesteit. Soo, dee motten doa nochkjikjen, dee sent veschieden oppjewossen un dee vestonen noch nich von jlikj Jung, jlikj fein to schaufen. Un ekj hab noch nich Kjinja oppjetrocken. Oba ekj hab sea feine Elren un Grootelren. Un ekj well bloos noch doamet bie, daut es de Ella, wua see oppwaussen. Ooda wua see von jung no Maun woaren. Eenje deit aul von 13 un 14, eenje deit mau von 16, 17. Soo eenjemol, wan ekj 14 Joa oolt sie, en dit Moment, doa hee sikj aus een 8-Joaja, em näakjsten Moment, ooda en een aundren Area, kaun hee aul soo mature sennen aus een 19-Joaja. Un doa mott hee dan doano behaundelt. Hia es eene aundre Froag, daut sajcht: Woo kaun ekj werkjlich weeten, aus daut Gott sien Wellen es, wan mien Jewessen mie sajcht, mie es daut aunlijen, Goodet to doonen to aundre Menschen? Ekj jleew, daut es de Froag jestalt woat, wan daut wiest, daut ons Jewessen es nich onbedinjt emma daut, waut Gott sajcht. Ons Jewessen kaun aundasch enjelieet sennen, aus waut de Bibel sajcht, ooda aus waut Gott sajcht. Soo, daut es sea goot, daut wie doaraun denkjen. Waut emma mien Jewessen sajcht, daut darf nich rajcht sennen, daut mott no de Bibel no jepreeft. Daut näakjste Dinkj es, woo weet ekj, aus daut Gott sien Wellen es? Waut interessieet die? Daut wiest ziemlich sea, aus daut Gott sien Wellen es ooda nich. Wan Gott haft mie jemoakt fa daut, waut hee well haben, waut ekj doonen saul. Un soo, aus hee mie muak, dan jeef hee mie een Interesse fa daut, waut hee well haben, daut ekj saul doonen. Soo, nu bruck ekj kjikjen no waut mie interessieet un dan daut doonen. Daut es bowenop jesajcht. Nu, doa sent väl Dinja tweschen, waut ekj noch wudd kjennen sajen. Un eemol leit Gott disen Wajch, dan leit hee dän Wajch, dan sent doa soo väl veschiedne Dinja, waut mie interessieren. Un daut es doa aula met bie. Oba äwa daut Gaunze jeft hee ons een Interesse, eene Freid, om daut doonen, waut hee well haben, waut wie doonen sellen. Met daut meent see daut, waut Gott haft en die nenjeplaunt. Väle von ons, wie sent jebungen, soo aus miene Taunte Erna, äa Zeichnis, waut see jistren von räd, see wia jebungen met Angst. See well nich en Foatich nenn, see well tus, see well nich buten, wan et diesta wia. Un soo, see wudd han kunt de Uträd sajen, mie interessieet daut bloos bennen schaufen. Väle es et soo, daut et interessieet bennen schaufen. Oba fa äa, daut es nich waut äa interessieet, daut es waut de Angst äa jebungen haud to doonen. Un soo, waut Gott sien Interesse es aun die, daut es emma en Frieheit, en Leew, hee haft die frie jesat, toom daut doonen, waut hee well haben, du saust doonen. Een Schuldjefeel, wan saul ons nich leiden. De Bibel sajcht, lot de Fräd Gottes en die rejieren. Soo, daut saul nich daut schuldje Jefeel sennen. Wan ekj nich dit doo, dan feel ekj mie veplecht, soo dan woa ekj daut doonen. Ooda wan ekj daut doo, dan feel ekj mie veplecht, soo daut woa ekj nich doonen. Daut es nich daut veplechte Jefeel, waut ons saul leiden. Daut saul een Fräd sennen, eene Freid sennen, waut ons woat leiden. Okay, hia es noch eene Froag, daut sajcht: Waut saul ekj doonen aus eene Sesta, wan de Elren nich tus em Hus sent, un ekj saj waut to miene Jeschwista, un dee horchen mie nich? Ekj wudd, wan miene elste Dochta wudd sennen tus jebläwen met de kjlanste beid, un dee horchten äa nich, dan wudd ekj ha wult haben, see saul mie daut sajen, dan wudd ekj ha wult Unjaräd hoolen met de jinjste beid, soo väl daut dee näakjstet Mol horchen wudden, wiels ekj wudd nich wellen haben, daut miene elste Dochta saul de jinjste beid aunlieren. Ekj wudd wellen haben, daut de jinjste beid sullen äa horchen, wiels see mie horchen deeden, wan ekj nich tus wia. Mie brinjt daut een Smile em Jesecht, wäajen ekj sie uk de elste Sesta. Un ekj hab een jinjra Brooda. Wie haben aule beid met sea hoade Charaktasch. Un soo, ieescht opp Meddach, aus wie dise Froag äwajinjen, dan räd wie doavon, daut eemol aus miene Elren wieren opp een Trip jefoaren. Ekj wia dan aun de groote Mejal un de Plon wia, daut ekj wudd tus hoolen, oba daut haud nich jeschauft. Un soo dan wort mien Brooda no Ent jebrocht, to de äwaje Poat von de Reis. Soo, ekj weet, waut daut meent, daut et nich emma fein schauft. Oba daut es een tweesiedjet Dinkj. Jeweenlich es et een tweesiedjet Dinkj. Mien Brooda, dee fält sea to velieren. Oba ekj wia uk sea opp een Kontroll. Ekj wull am perfekt haben. Ekj wia, ekj weet nich, 15, 16, ekj weet nich, ekj wia Jugend. Un hee es 3, 4 Joa jinja aus ekj. Ekj wull haben, hee saul aul soo groot sennen aus ekj, hee saul soo fein sennen aus ekj. Un tweschen een 10-Joascha un een 14-Joascha es een groota Unjascheet. Eena es aul groot, eena vesteit aul bäta to schaufen. Ekj wull haben, hee saul soo groot sennen aus ekj. Un ekj proowd am daut auntoschiewen. Weetst waut, dee saul soo schaufen aus ekj, dee nich soo sea aum Computer sennen ooda waut emma. Daut es nich de groote Sesta äare Sach. Even wan dän Jung fält to belieren, daut es nich diene Sach, oba wan hee eefach frakj es, daut siene aundre Jeschwista domm deit, ooda something waut doa gaunz oajch es, waut doa nich jeit toch to loten, daut kjielen, dan motst du waut met doonen. Irjentwoo dän to leiden, daut hee ophieet. Somebody räd doavon, daut wan een kjlienet Kjint es, een 5 Joa, ooda een 7, 8, 9 Joa, dan, weetst waut, wan du woascht dit doonen, woa ekj die een Sticker jäwen. Du brukst die nich utgrenzen un fair sennen. Oba kjikj mol, doo fein diene Schaublen nich äten, dan woa ekj die een Sticker jäwen. Ekj jleew, daut woat een Unjascheet moaken. De Jeschwista soo aunnämen, daut et doano Jeschwista sent un Frind. Wie doonen daut aula ut Frind sennen. Dee waut väaläwen, waut dee wellen hinjaraun komen, enne Städ proowen soo sikj han to stalen aus de Mam. Dit es waut ekj nu saj un dit es waut wie daut woaren doonen. Soo, dee dan uk aus Jeschwista behaundlen un dee väaläwen un dee trakjen. Un daut dee well met die toop sennen aus een Frint, de Jeschwista. Woo weetst du, aus du die deist ierlich auntrakjen? Sellen Frues bloos Rajcht aunhaben? Du hast Bekjsen aun. Ekj uk. Jo, ekj hab. Mie hieet sikj de Froag soo, dee kjemt von 5. Mose 22, Varsch 5. Daut es de Varsch, waut mank ons Mennoniten sea romjerät woat, un doa sajcht, daut de Frues sellen nich Maunskjleeda auntrakjen. Ekj jleew, de Varsch, dee kjanen wie veleicht meist aula. Dee Varsch, dee woat aus een Jesaz jeschräwen, ieescht emol to de Juden. Un ekj wudd soo venomen haben, daut haud met to doonen, daut de Frues wia daut nich goot, daut see Frues wieren, soo see wullen nu mol Mana sennen. Un daut aulemol nich rajcht, wiels Gott well haben, wie sellen aus Frues ons brow doonen, ooda wie sellen ons freien, fa soo aus hee ons jemoakt haft. Daut es een Dinkj. Daut aundre Dinkj es, daut wia een Jesaz, waut fa de Juden woat oppjeschräwen. Un wan wie ons wellen no daut Jesaz hoolen, soo aus daut en Galata sajcht, wan wie een Jesaz wellen hoolen, dan woa wie fuaz aules hoolen. Dan mott wie fuaz aules hoolen. Un dan woa wie trigjkjikjen no aul de Kjleeda, waut de Mana musten aunhaben. Un aul dee Kjleeda, waut de Frues musten aunhaben, dan mott wie daut Jesaz gaunz hoolen. Un soo aus et en Reema sajcht, daut sajcht, daut Jesaz es doa bat aun Jesus siene Tiet. Un von Jesus siene Tiet wieda, dan es et de Jeist, waut en ons läft, enne Städ daut Jesaz, waut doa sajcht, du motst soo ooda soo. Soo von doa aun, fa mie es et nu, ekj well mie respektvoll auntrakjen. Well, aus ekj daut ieescht enwort, daut de Bibel really nuscht sajcht von waut fa Kjleeda wie sellen aunhaben, dan fang ekj aun to jrebblen, okay, soo wan ekj mie nich brukboa hia auntrakjen, woo wiet mott ekj dan? Woo wiet es rajcht, ooda woo wiet es Sind? Woo wiet kaun ekj mie uttrakjen, bat et ieescht Sind es? Un doa met eemol wort ekj en, okay, wan de Bibel nuscht sajcht doavon, woo weet ekj dan? Un dan fang ekj aun doa to froagen, mien Maun. Un dan wort ekj en, woo daut aun Mana deed. Un soo, wiels ekj daut enwort, dan säd ekj, okay, ekj well mie soo auntrakjen, daut de Mana mie kjennen frie en de Uagen kjikjen un schaftich nich met mie vetalen. Wiels wan ekj mie too läach auntrakj, ooda too huach, dan motten dee bloos gaunz lenj no äare Uagen oppaussen, daut see woaren no de rajchte Städ kjikjen. Un daut es nich Respekt. Daut es nich eene Leew, waut mie dan drift. Ekj jleew eefach, daut es nich rajcht von mie dan, because dan doo ekj dee nich met Leew behaundlen. Un daut doonen de Mana oba noch sea veschieden. Ieeschtenfauls, Gott muak dee soo, daut dee de Frues Kjarpa sull interessieren. Un doa frei wie, befriede Frues, freien ons doa aula sea too, because daut jeit sea scheen. Oba wiels de Sind nenjekomen es, nu deit an daut soo, daut well aun aule Frues, un daut Sind. Soo, toom an respekten, daut see sikj kontrollen kjennen, well wie ons soo auntrakjen, daut see sikj fein feelen. Nu, ekj weet, daut es sea veschieden fa veschiedne Mana. Ekj weet, bie some Mana es et väl dolla, daut wan de Rock too huach es, daut an daut reizen deit. Aundre es et väl dolla, wan et hia läach es. Aundre es et, wan et enj romholt. De Mana sent sea veschieden. Un doawäajen wudd ekj sajen, jieda Fru, horch no dien ieejna Maun, waut hee sajcht. Hee es de Leida äwa ons un soo, ekj jleew, wie sellen horchen no waut hee sajcht. Un jieda Mejal, doawäajen es daut soo wichtich, daut du no horchst, waut diene Mame sajcht. Un ekj weet, daut es maunchmol schwoa, na, daut es je goanich soo kort, wuarom kaun ekj daut nich? Oba daut es wichtich, daut du no diene Mame horchst, wan see weet von een Maun, woo de Mana daut deit, woo du kaust die respektvoll auntrakjen, soo daut du eene Leew bewiesen deist aun de Mana. Dit es soont, waut ekj wudd unja Reema 14 stalen. Reema 14 sajcht, de eena helt dän heiljen Dach, de aundra helt dän nich un doonen daut beid fa Gott. De eena at Fleesch un de aundra deit daut nich un doonen daut beid fa Gott. Nu, ekj weet, wie sent sea veschieden. De eena brukt een Rock, de aundra brukt Bekjsen. De eena haft de mea bat hia un de aundra haft de bat hia. Ekj wensch, wie kunnen daut doa unja stalen, daut kjeena wudd dän aundren rechten. Wie wellen daut aula soo doonen, aus waut de Bibel lieet. Un soo daut et respektvoll es to de Mana rom ons. Un soo, enne Städ ons om sikj rechten, un enne Städ daut dit een Jesank woat tweschen ons Frues, ooda even tweschen mie un mien Maun, tweschen die un dien Maun, wan ekj dit hia uk soo erkjläat hab, aus waut ekj daut vesto, horch no waut dien Maun sajcht doavon. Un berät junt daut toop. Woat junt eenich. Wan daut es väl wichtja, daut doa de Eenichkjeit es, aus woo wie ons auntrakjen. En Korinta sajcht daut, Leew es äwa aules. Soo, wan wie bloos aun de utaliche Dinja pikjen, woo veschieden wie sent, woo veschieden wie äwa de Dinja denkjen, wan kjeena haft daut krakjt utjefigurt, dit es krakjt, woo de Kjleeda mott sennen, dan es doa goanich Leew doahinja. Dan lot wie ons Vestaunt krakjt opp daut dreien. Wie fangen aun en Rechtarie nenn to komen, wie rechten ons om sikj, enne Städ daut wie de näakjste Persoon, wan dee gaunz aundasch von buten sitt, ooda gaunz aundasch sikj aunjetrocken haft, enne Städ daut wie dee leewen doonen. Weet jie, ekj hab met soone jerät, waut dan nich von de Mennoniten komen, un dee wudden soo feelen, daut wie väl ierelja Bekjsen brucken, wiels see feelen, soon Rock es väl too op. Soo, wie motten aun denkjen, daut daut kaun sennen, de Menschen sent sea veschieden oppjewossen. Ekj kaun junt vestonen. Wie haben jelieet, een Rock es ierelja, nich soo, oba doa sent soone, waut doa leewa wudden Bekjsen brucken, wan see feelen soo, daut es ierelja, wan daut es nich soo op. Un soo, daut es veschieden. Un ekj wudd jlikj een Dinkj mettodeelen. Wie haben hia nu von jerät von oppaussen un soo waut. Oba weet jie, daut june Kjarpasch sea, sea väl wieet sent? Dien Kjarpa haft Gott soo jemoakt, aus hee haft. Un ekj weet, veleicht daut jratste Prozent hia feelen nich soo, daut jun Kjarpa väl wieet es, oba daut es werkjlich een wieetvollet Jeschenkj, waut jie haben. Un wuarom wurscht dien Kjarpa wellen too sea aufwiesen? Ekj haud daut bie ons soo, see doonen sikj gaunz kjleeden un miene Dochta haft waut Frind, waut doa bie ons enne Hamden brucken, daut äa Buck een bät to seenen es. Miene jinjste Dochta fruach mie: "Es daut Sind, wan see daut soo doonen?" Un dan docht ekj een kjlien bät, un ekj säd to äa: "Daut haft nich met to doonen, auf daut Sind es ooda nich Sind." Dan wull ekj wieda vetalen, dan funk see aun to räden. Dan säd see: "Daut wudd soo sennen, aus wan ekj mie sea dieret Golt wudd aunhenjen, dan wudd ekj irjentwua opp de diestre Hinjagaussen romgonen. Daut wudd dan soo sennen, aus ekj deed daut äwrich loten, toom daut wajchstälen." Un dan docht ekj soo, see docht äa no deep, see säd doamet, daut äa Kjarpa wia too väl wieet, daut see wull däm wiesen loten aulewäajen. See wist, daut äa Kjarpa wia too väl wieet, om daut aulewäajen äwrich loten. Daut Golt, wan du wurscht die 2000 Dolla daut Golt aunhenjen, wurscht dan irjentwua opp de Hinjagaussen gonen, wua daut leicht woat jestolen? Ekj jleew nich, daut du wurscht. Un soo, see deed mie de Auntwuat jäwen, waut ekj äa sest wull jäwen. Soo, ekj freid mie daut, daut see wist, waut see wieet wia. Hia es noch eene Froag, daut sajcht: "Woo kaun ekj bäta Kranke besieekjen un een Troost sennen fa aundre?" Jo, daut es eene goode Froag. Ekj räd ieescht Vemeddach aul von, daut ekj wia no Norma jefoaren een Dach un wie wieren bloos stell jewast. Un ekj weet, daut feelt sikj sea domm, wan wie bloos stell sent. Un daut es uk nich emma rajcht. Maunchmol fält to räden. Oba wan wie dän Jeist Gottes en ons haben un wie doa nenkomen, wie kjennen onjefäa feelen, waut daut Jefeel doa es. Fält hia to räden, ooda fält veleicht bloos dicht bie to setten, de Haunt opp dän Been oppläajen, ooda opp de Schullren oppläajen, ooda fält veleicht to bäden. Wan du Gott sien Jeist en die hast, dan lot daut, wan sikj daut een bät onjemaklich feelt. Dan woascht du doa een bät feelen kjennen, aus daut wudd fein sennen, veleicht waut Bibelvarsch to läsen, Gott woat die aunjäwen. Du woascht een Jefeel kjrieen, äwa waut doa fein wudd sennen to doonen. Woo kaun ekj weeten, waut Gott von mie well? Daut wudd kjennen sea breet gonen, waut Gott von ons well. De Bibel sajcht sea väl, waut Gott von ons well. Soo daut wie daut kloa seenen, daut hee well haben, wie sellen aundre Menschen leewen, wie sellen dee respakjten un wie sellen fa ons om sikj bäden. Soone Dinja sent doa väl oppjeschräwen. Oba veleicht jeit dit krakjt trigj doahan, waut ekj jrod säd, daut Gott haft ons een Interesse jejäft fa daut, waut hee well haben, waut wie doonen sellen. Wan hee die Interessen jeef, hia em Stua to schaufen, wudd hee nich wellen haben, daut du sust en Afrika foaren un Missionoa sennen. Soo, hee jeft een Interessen fa waut hee die beroopen deed. Jo, jo, daut wudd ekj krakjt soo sajen. Wan die daut interessieet, een Zeltstua opptostalen, die jankat daut, un du weetst oba nich, nä, es daut Gott sien Wellen ooda es daut nich, well, fang aun. Gott kaun die väl bäta leiden, wan du aunfangst waut to doonen, dan kaun hee die kloa wiesen, soo aus Gladys jistren aul säd. Du kaust am vetruen, daut hee die woat wiesen, wan du opp dän rajchten Wajch best. Oba wan die daut interessieet, dan go met Moot verwajch. Wan du Fräd hast met Gott, dan go mootich verwajch, hee woat die wiesen, wan du opp dän rajchten Wajch best. Un de mea Tiet du met am spending deist, de mea Tiet du met am toop best, sien Wuat läsen ooda bäden, de dolla lieescht du am kjanen un de dolla wajcht daut opp en die. Un de dolla gonen de Däaren op. Okay, un dise näakjste Froag es, daut froagt: Es daut eene Sind, wan ekj nich eene Hauptbedakjunk bruk? Ekj saj, daut haft nich met Sind ooda nich Sind to doonen. Doa es een Kapitel en Korinta, waut doavon rät, von eene Hauptbedakjunk brucken. Un jo, wan wie derch Korinta gonen, dan seenen wie doa, daut de Kjoakj en Korint, dee haud sea väl Trubbels. Un Paulus schreef no an, toom an derchhalpen met dise Trubbels. Un dan wia doa een Maun, dee haud sikj veleeft met siene Steefmam. Un dan säd Paulus: "Okay, dan doot dit." Un dan wia doa opp Owentmol, hauden see doa Trubbel. Un dan säd Paulus: "Dan doot dit." Un dan em 11. Kapitel, doa sajcht et goanich krakjt, waut fa Trubbel see hauden, oba dan sajcht hee: "Nu doot dit, daut de Frues aul een Duak brucken." Un wan wie ons doa nostudieren, utfinjen, waut wia hia fa Trubbel, wuarom säd hee dit, dan woa wie en, daut en Korint, doa wieren väl Huaren, un toom daut wiesen, daut ekj sie eene Hua, schäwden see sikj dän Kopp kol. Un dan wisten de Mana: "Okay, aun dee Fru, doa kaun ekj naun." Un daut wia eene Staut, wua doa sea väl sent, daut wia. Nu, aus Paulus doahan kjeem, dan bekjieeden dise Frues sikj un kjeemen enne Kjoakj nenn. Un waut dan? Nu kjenn wie aula sajen: "Oh, daut es eene Hua, un daut es eene Hua, un daut es eene Hua." Un dan säd Paulus: "Toom dän Trubbel leesen, dan brukt leewa een Duak, doot een Duak äwa. Jun Hoa es junt jejäft aus een Dakj, oba doot doa leewa een Duak äwa, dan es daut nich to seenen." Oba dan wia et doch wada to seenen: "Kjikj, dee haft een Duak, dee haft een Duak, daut es eene Hua." Dan säd hee: "Okay, dan lot de Frues bloos aula een Duak brinjen." Hee haud eene Leesunk fa dän Trubbel, waut see doa hauden. 2. Timotäus, jlikj es daut, wua Paulus to Timotäus sajcht: "Drinkj nu aule Dach een bät Wien fa dän Trubbel, waut du met diene Moag hast." Es daut soo, daut wie dan nu to aule Christen sajen, jie motten aule Dach met Wien drinkjen, wan daut sajcht hia enne Bibel soo? Daut wia de Leesunk fa dän Trubbel, waut Timotäus doa haud. Krakjt soo aus de Korinta eene Leesunk fäld fa dän Trubbel, waut see doa hauden. Em Oole Tastament es de Jeschicht von wua dise Israeliten von de Schlang jebäten kjrieejen. Un dan säd Gott: "Okay, Moses, dan stal doa eene Schlang opp, wua aule Menschen kjennen hankjikjen, dan woaren dee läwen." Daut wia de Leesunk fa dän Trubbel, waut see doa hauden. Worden see jeholpen. Hundade Joaren lota, dan met eemol wort dise Schlang aus een Aufgott jebrukt. Un dee fungen aun, de Schlang auntobäden, enne Städ daut see Gott aunbäden deeden. Enne Städ deejanja, waut dän Trubbel jeleest haud, dän aunbäden, deeden see dit aunbäden, waut Gott jebrukt haud, toom an halpen. Soo dan must de Kjennich daut Dinkj dolrieten, daut daut nich mea doa wia. Fa mie wort daut Duak eene Sind, wiels mie wort daut een Aufgott. Ekj funk aun, äwa däm soo to feelen, na, soone Frues, waut nich een Duak brucken, woo kjennen dee een Christ sennen? Like, de Bibel sajcht, du saust een Duak brucken. Un dan de Varsch, waut doa sajcht, du best derch Jnod jerat, wan du jleefst. Ekj wudd daut nich soo jesajcht haben, oba aun mie wia een bät daut Jefeel, du best derch Jnod jerat, wan du brukst daut Duak. Un aus ekj daut met eemol sach, dan wist ekj, no, dit es een Aufgott jeworden fa mie un ekj must daut auflajen. Nu hab ekj junt jesajcht, woo mie daut jeit doaräwa. Please, doot et nich soo nämen, daut ekj nu jleew, jieda eena mott soo aus ekj doo. Wan de Froag hia oppkjeem, docht ekj soo, ekj well junt daut erkjlären, woo ekj doa naunkjikj. Well, ekj un Duf toop. Oba aus wie aunfungen met dit, dan säd Duf emma wada, du saust daut Duak nich auflajen, ver wie Kloaheit haben. Wiels wan ons daut Läwen wichtja woat, un wie bloos sajen, na, daut kjrie ekj doa, daut kjrie ekj doa. No, hee well weeten, aus daut rajcht wia ooda oajch. Un daut wudd ekj junt sea Moot toospräakjen. Nich bloos wan jane Fru haft soont jesajcht. Moak daut kloa tweschen die un Gott un tweschen die un dien Maun. Un lot daut leewa en Eenichkjeit sennen. See, daut Duak, daut saul soo heeten, daut es doa toom daut bewiesen, daut ekj sie unja mienen Maun, daut ekj sie am unjadon. Nu, wan hee well haben, ekj saul een Duak brucken un ekj doo nich, dan sie ekj nich unjadon. Wan hee well haben, ekj saul nich un ekj doo doch, dan sie ekj nich unjadon. Un daut saul oba wiesen, daut ekj sie unjadon. Soo, bloos wada jesajcht, daut Wichtichste es, daut du die met dien Maun toop eenich woascht. Un nich no horchen, waut aul de äwaje Menschen sajen. De Uasoak, wuarom ekj daut erkjläa, es bloos wan de Froag kjeem opp, nich wan ekj jleew, daut jie nu aula soo motten aus ekj. Please, doot met june Mana junt eenich woaren. Berät doa toop von un doot daut met Freid. Daut es nich eene Sind, een Duak brucken, un daut es uk nich eene Sind, een Duak nich brucken. Kjenn jie vestonen, waut daut Wichtichste es, nich? Ekj wensch sea, ekj feel sea soo, daut ekj well kjeen Mensch moaken soo feelen, daut dee daut doawäajen waut doonen, wan ekj soo jesajcht hab. Daut es nich rajcht. Waut doa rajcht es, wan jie daut soo doonen, aus waut jie de Bibel vestonen. Wan de Bibel sajcht, wan daut nich ut däm Gloowen kjemt, dan es daut Sind. Un soo doawäajen fa mie woat daut Sind, wan daut wia nich mea ut däm Gloowen. Woo kaun ekj frie woaren von daut ekj emma hop, daut mien Maun woat de Dinja soo dit doonen ooda daut soo daut doonen? Un jleewen, daut wan hee daut es waut soo doonen, dan woat Läwen bäta sennen. Woo kaun ekj frie woaren von dee Jedanken? Mie wudd sikj daut soo hieren, daut haud met dee Message to doonen, waut ekj jistren haud. Du best veauntwuatlich äwa diene ieejne Freid em Läwen. Wan du luascht, daut du woascht noch mol kjennen völlig mootich sennen, wan hee ieescht aul dee Dinja deit, waut du wurscht wenschen, daut hee deit, dan deist du die opp am veloten, toom die freidich moaken, wua du oba sust die opp Gott veloten un opp dien ennaja Fräd, toom die freidich moaken. Jo, ekj hab daut uk sea beläft. Krakjt soo aus de Fru sajcht, ekj docht soo, wan Duf ieescht mol wudd endren, dan wudd ekj kjennen mootich sennen. Un fa mie wia daut uk, daut ekj met eemol must no kjikjen, no waut hee deed, enne Städ waut hee nich deed. Dan aus wie ons befrieden, ekj docht soo, oh jo, hee woat mie halpen met oppwauschen un hee woat mie halpen met Äten moaken un oh jo, daut woat aules soo jlikj aufrannen. Nu deed hee dee Dinja nich. Un ekj docht soo, wan hee daut met eemol mol enseenen kunn, waut hee sull doonen, toom een feina Maun sennen, dan wudd mie daut scheen gonen. Un dan met eemol fa mie wia daut mol endren, enne Städ, well, Sylvia säd ieescht, de Bloomen wässren, enne Städ de Krutstieda wässren. Fang mol aun to kjikjen, waut hee deit. Un een Dinkj, waut ekj besonda behoolen hab, Ekj docht emma, hee sull mie halpen met oppwauschen. Un wan wie ieescht foadich hauden, dan jinkj hee met de Kjinja spälen enne Städ oppwauschen. Un ekj docht soo, waut nu well, halp mie noch mol met oppwauschen, jo? Dan met eemol sach ekj, kjikj mol, hee deit mie halpen. Hee es de Dach äwa bie de Oabeit, soo owes kaun hee noch met de Kjinja spälen. Daut es siene Tiet met de Kjinja. Un hee deit mie halpen, daut ekj dee Tiet noch schwind oppwauschen kaun. Soo, doawäajen meen ekj, ekj mott met eemol aunfangen no kjikjen, no waut deit hee, enne Städ waut deit hee nich. Okay, dise aundre Froag es, wäajen waut deit Gott some Menschen heelen un some Menschen nich, waut oba beid een Gloowen haben aun am? Un daut hieet sikj soo, daut haft met dän Kjarpa to doonen, nich soo? Met de Kjarpaheelunk. Ekj weet nich. Bloos simpel jesajcht, ekj weet nich. Oba ekj weet, daut aum Aunfank muak Gott de Welt one Krankheit. Hee wull nich Krankheit haben opp de Welt. De Uasoak wäajen waut de Krankheit doa nenn kjeem, wia wäajen de Sind. Soo vondoag dän Dach noch, de Uasoak wäajen waut de Krankheit hia mank ons es, es wäajen Sind. Un dan aus Jesus opp de Ieed wia, dan deed hee Menschen heelen. Un emma wada sajcht et, un hee heeld dee aula. Doa es niemols eena, waut nich eene Heelunk jekjräajen haft von am, wan hee kjeem no dee froagen. Soo daut es to seenen, sien Wellen es, daut wie sellen jesunt sennen. Soo ekj feel fa mie soo, dee Kloaheit mott ekj hoolen. Wiels wan ekj dee Kloaheit nich hool, dan jerod ekj en Vetwiewlunk nenn. Wiels de Bibel daut soo kloa lieet, daut es Gott sien Wellen, dan hool ekj aun daut faust, even wan daut nich passieet. Jo, un wan wie doa soo nodenkjen, wie beläwen daut veleicht kjeenmol hia em Läwen, oba wan wie am haben, daut es dan noch eene Hopninj. Wan wie ieescht woaren een nieen Kjarpa haben, dan woat de Krankheit nich haben. Daut haben wie gaunz kloa. Yes, un de näakjste Froag, waut kaun ekj doonen, wan ekj daut Jefeel hab, ekj well nich mie selfst sennen? Lucy froagen. Lucy vetald hia jistren, woo ar daut jegonen haud, woo see emma soo feeld, daut de Menschen wudden ar nich jleichen, wan see werkjlich rutkjeem met wäa see wia, dan wudden de Menschen ar nich jleichen. Soo, see kunn emma nich sennen, wäa see selfst wia. But met eemol haud sikj daut jeendat. Un dan wia see sikj selfst jeworden. Dan met eemol wia see enjeworden, oh, nu jinkj de Menschen daut scheen met ar. Wie wudden uk kjennen Anna froagen, dee waut hia uk jistren Zeichnis jeef. See es kjlien jebläwen. Un see es, waut es see, 31. Un ar haft et uk emma soo jegonen, daut see sikj selfst nich jleicht. Un Gott, wäajen waut hast du mie dit jemoakt? Un oba denkj doaraun, daut es nich die selfst, waut du nich jleichst. Daut best nich du, waut du nich jleichst. Gott haft die jemoakt. Wan du die selfst jleichst, dan deist du Gott ieren un sajen, weetst waut, Gott, mie es daut goot, daut du mie jemoakt hast. Oba wan dit something es, waut du selfst kaust met doonen, wan du sea väl lieejen deist, un du oajascht die äwa die selfst, un du jleefst, ekj sie bloos eefach een Lieja, un daut helt nich aun met mie, dan enda daut. Daut es something, waut du kaust endren, waut du kaust met die selfst met schaufen. Ooda wan du emma sea äten deist, to Meddach to voll äten, un doatweschen noch wada äten, un to Owent wada äten, un du nemst Jewicht opp, du kaust die uk something met doonen. Du kaust oppaussen, waut du äten deist, du kaust jiedes Morjes bie de Gauss gonen un trigj met exercisen. Oba wan du doa nich waut met doonen kaust, wan du hast een Baby jehaut un du hast oppjenomen, du doa nich väl waut met doonen kaust, doo die nich vedaumen. Gott haft die jemoakt, soo aus hee die jemoakt haft. Un daut meent nich, daut die domm lat. Daut meent bloos, du hast bät mea aus waut ekj hab. Wie wieren jlikj toom Aunfank befriet. Eemol, ekj haud mien Hamd aunjetrocken, mie wia daut een bät enj. Ekj un mien Maun, wie fuaren en Restaurant, ekj feeld mie soo, mie sitt soo schlajcht un daut Hamd es too kjlien un dit es bloos aules too nich, soo aus ekj daut jlikj. Un dan jeef ekj daut een kjlien bät rut, ekj säd, ekj feel mie, mie sitt äakjlich von die. Bät soo säd ekj daut. Un hee haud daut deep jenomen, oba ekj docht, ekj säd foaken een bät soo, met een bät soo jlikj toone Wieed, een bät waut, ekj haud nich mol väl äwa jedocht. Dan lota säd hee, doo nich mea sajen, daut die äakjlich sitt. Mie sitt die nich äakjlich. Un docht ekj soo, dit es serious. Dit meent hee soo. Un dan wort ekj aun, wan ekj mie secha feel, en dise Kjleeda, ekj well mie soone Kjleeda, waut mie fein paussen, dan sitt mie uk schmock. Un daut feelt hee, ekj bruck daut nich mol sajen, daut feelt hee, dan deit hee sikj väl browa. Ekj well hia nu noch eene Froag. Ekj läw stendich en Stress, daut ekj tus mien Hus nich kaun perfekt organisieren. Woo kaun ekj doaräwa harschen? Ekj wudd sajen, een Dinkj, daut du dien Hus west rein han un krakjt han, es nuscht met oajch. Daut es sea rajcht. Daut es sea rajcht. Soo, wie sellen wellen ons Hus fein en Ordnunk han. Oba wan daut een Dinkj es, waut ons dän Wieet jeft, dan es daut schlajcht fa ons. Ekj sie nich, wäa ekj sie, wäajen woo krakjt ekj mien Hus hab. Ekj sie wäajen Gott sajcht, wäa ekj sie. Daut rajcht nich doano, wan jie en mien Hus nenkomen, woo jie daut doa auntrafen doonen, waut ekj fa eene Persoon sie. Soo, daut kaun eensmol onriemsch sennen, oba ekj sie doano, wäa Gott sajcht, wäa ekj sie, wan daut Hus nich emma perfekt es. Un de aundre Froag wia, woo kaun ekj doaräwa harschen? Mie feelt sikj soo, maunchmol soone Dinja, soo aus Cindy ieescht von räd, daut es eene Addiction jeworden, wäajen, veleicht uk wäajen Jedanken. Daut mott soo krakjt sennen, soo krakjt sennen, toom waut doa aunjeit, de Video toom daut benämen. Soo, wan daut daut es, dan motst de Kjäden aufmoaken von de Addiction, waut du hast, von daut mott soo sennen, aus aundasch sie ekj nich wäa. Jo, un dan noch eene Froag es, wuarom west du dien Hus rein hoolen? West du daut wäajens waut jane aula woaren denkjen, ooda wan diene Schwäajasch aunkomen, daut dee nich woaren too schlajcht von die denkjen? Ooda west du dien Hus rein hoolen, daut diene Famielje daut doa woat scheen gonen? Daut moakt uk noch een Unjascheet. Wan du west daut rein moaken, wäajens, oh, de Kjinja woaren no Hus komen von de School un dee jeit daut scheen, wan daut fein oppjeriemt es, un Maun woat dan nu to ons komen, un ons jeit daut aula toop scheena, wan daut oppjeriemt es, dan derw wie bloos noch oppwauschen un dan kjenn wie aula toop Games spälen ooda soo waut, dan es daut fa de rajchte Uasoak. Oba wan du daut deist wäajen waut see sajcht, wan die daut een Wieet jeft, daut aundre Menschen woaren dan bäta von die denkjen, dan es et krakjt, aus see sajcht, jeft et eene Addiction. Aus wie ons befrieden, ekj un Alvina, dan muak hee daut fuaz gaunz kloa. Hee säd, Menschen sent bie ons emma welkom. Even wan daut oppwauschdicht steit, ooda du nich hast utjefäacht. Hee säd, wan du best fudel jewast, dan kaust du schämen. Oba wan du hast jeprooft, un even wan du die hast doljesat om uttodreiwen, oba wan du hast jeprooft, du brukst die nich schämen, wäajen wie komen daut nich emma no. Un ekj sie eene Fru, waut doa meist niemols tus es, wäajen ekj schauf met mienen Maun toop. Wie foaren hinjawäajes un wie schaufen, ekj sie veleicht een Dach de Wäakj tus. Dän een Dach de Wäakj es et bie ons rein un daut lat schmock un daut oppwauschdicht es oppjewoschen. Oba de äwaje Poat von de Wäakj, wan wie aunkomen, doa steit meist emma vom Freestikj oppwauschdicht un ekj doo nich emma Flua wauschen. Nich jiede Wäakj doo ekj Flua wauschen. Soo, ekj doo mien Bastet un nä, daut woat bie ons nich stinkjen, oba daut woat nich gaunz rein sennen. Soo, du brukst die doa nich met schämen, wäajen du deist dien Bastet. Besonda wan du dan noch Kjinja hast. Lot dee scheen gonen doa opp de Flua spälen. Lot daut Spältich doa romlijen. Lot dee daut scheen gonen. Daut es kjeen Trubbel doamet. De aundre Froag es, woo kaun ekj eene leeftolje, jeduldje Mame sennen, jieda Dach? Un opp een Dach feel ekj noch emma soo, ekj hab daut nich jedonen. Daut Schuldjefeel, daut darf nich von komen, von daut du daut nich jedonen hast. Wan du die emma een Dach soo feelst, du hast daut noch nich goot jenuach jedonen, dan doo mol een bät nenstudieren en Gott siene Jnod. Wan Gott siene Jnod dakt aul dee Sinden, aul dee Dinja, waut du orrajcht deist. Un de Kjinja, wan dee oppwaussen, dee weeten daut, Mame es nich vollkomen. Wan du best hia ooda doa vedrisslich jewast, dan sie deemootich un saj daut Kjint, weetst waut, ekj wia ieescht doll äwa die un ekj well nich soo stoakj. Ekj well leewa han, ons saul daut scheen gonen toop. Wan de Kjinja daut weeten, du moakst Fäla, un dan soo owes kaust du jeloten schlopen gonen, wan Gott siene Jnod dakt daut. Daut Schuldjefeel emma han. Un Reema sajcht, daut doa es kjeene Vedaumnis fa dee, waut en Christus sent. Soo, dan nich soo sea met schaufen met seenen, daut du kaust de baste Mame sennen, oba schauf leewa met, daut du Gott siene Jnod kaust aunnämen. Wan du uk een Christ best, oba maunchmol näm wie siene Jnod dan noch nich aun. Wan du die emma soo owes schuldich feelst, daut du nich best goot jenuach jewast, dan jleew ekj, velangst du mea von die selfst, aus Gott von die velangt. Woo kaun ekj äwa miene Jedanken harschen, daut ekj woa frädje Jedanken han äwa eene Persoon, waut doa prooft äwa mie to harschen un äwa aundre Menschen, äwa Sachen, waut an nich kjemmat. Un daut frajcht nu, woo kaun ekj de Jedanken kontrollen, wan doa wäa en mien Läwen es, waut mie un aundre prooft to kontrollen? Jo. Du haudst krakjt von daut ieescht eene Message, nä? Wan daut eene Jugendmejal es, waut soo feelt, daut äare Mame well äa kontrollen, bie mie sikj daut een kjlien bät no hieet, dan wudd ekj jleichen daut ieeschte to sajen, daut soo lang aus de Jugend en een Elrenhus wont, dan sent see schuldich, de Elren jehuarsom to sennen. Oba wan see ieescht ut däm Hus buten sent, dan sent see nich mea schuldich, bloos jehuarsom to sennen. See sent doano schuldich to ieren, oba dan sent see selfst veauntwuatlich fa waut see doonen, fa Gott. Wan daut oba eene Persoon es, waut aul von Tus es un de Mame prooft doano to rejieren, dan wudd ekj sajen, jie sent selfst veauntwuatlich. Jie sent selfst veauntwuatlich. Un besonda wan dan tweschen die un dien Maun, wan daut doa rubblen well. Du best veauntwuatlich, no dien Maun to horchen, leewa aus no diene Mame. Even wan doa dan noch met de Nowelbaunt aufjeschnäden. Un see säd krakjt soo, wan soone waut noch tus em Hus wonen, dan de Elren jehorchen. Oba wan du ella woascht, wan de Jugendliche ella woaren, 20, 22, 25, dan sent see soo mau aul selfst groot. Du wonst unja diene Elren äa Hus, dan de Räajlen von daut Hus es wichtich, daut du dee jehorchen deist. Wan see soone Räajlen saten, waut du nich soo feelst, daut du horchen kaust, dan proow äa to ieren, soo goot aus du kaust, oba sent sest wua een Dak to finjen, sent sest wua een Heim to finjen, wua du kaust wonen. Oba wan du ut däm Hus rutstaupst, well mol sajen, du west een Sindach no eene aundre Kjoakj foaren, ooda du west aundre Dinja doonen, du best selfst veauntwuatlich. Oba unja diene Elren äa Hus es daut wichtich, daut du de Räajlen nokomen deist. Wan doa hast see eemol to sajen, waut see doa wellen em Heim jedonen haben. Dee wudden nich väl mea unja äa Hus sennen. Unja äa Dak. Ooda en äa Hus. Em Hus, jo. Jo. Nu, ekj weet daut mank ons wudd daut väl soo sennen. Miene Elren hauden daut soo mau soo, daut wan wie 21 worden, dan wia wie selfst veauntwuatlich. Oba see wudden daut doano velangt haben, de Räajlen, waut see em Hus hauden. Bie ons es bloos eene Persoon äwa 21 jeworden, wie aundre befrieden ons aula ea. Oba ekj jleew, bie väle es daut soo, de eensje Wajch, see kjennen 30 Joa woaren, oba de eensje Wajch, woo see von unja äare Elren äare Henj kjennen, es sikj to befrieen. Un daut sitt mie nich wies. Mie sitt soo, de Elren sullen de Kjinja loosloten un äare ieejne Decisions to moaken, wan dee ieescht daut Ella haben, daut dee daut kjennen doonen. Un nich dee fausthoolen un sajen, wie sent de Elren, jie motten soo aus wie sajen. Oba wan wie räden von de Räajlen von daut Hus, daut haft oba nich met to doonen, daut see die nich wellen loten Christ sennen. Fa daut best du doawäajen selfst veauntwuatlich. See kjennen nich sajen, daut du nich kaust Gott deenen ooda nich Bibel läsen, ooda daut du kaust dien ieejnet perseenlichet Läwen läwen, soo aus Gott daut well haben. Daut es doawäajen dan noch nich, daut du jäajen äare Räajlen em Hus jeist. De Räajlen em Hus, daut sent aule, waut see velangen, waut em Hus jedonen woat. Soo aus, waut fa Spell kaust du horchen, waut fa Klockentiet saust du tus sennen. Daut woaren de Husräajlen sennen. Wan de Omstenden aundasch sent, woo kaun ekj weeten, aus ekj dän werkjlichen Fräd hab? Ekj wunda, aus daut met to doonen haft met daut, mie feelt sikj soo, een aundra Mensch well mie rechten met soo aus ekj mien Läwen run. Soo hieet sikj mie de Froag. Un wan daut daut es, dan well ekj een Dinkj sajen, daut wie Frues feelen daut välmol väl to sea, daut dit es waut jana von mie denkjt, dit es waut jana von mie denkjt. Jo, see sajcht nich soo, oba ekj weet goot, waut see von mie denkjt. Daut feel wie väl to sea. Un daut, jleew ekj, sell wie dolla to Sied lajen. 'Cause daut binjt ons. Daut brinjt ons bloos en Jebungenheit nenn. Laj daut to Sied, waut de Menschen von die denkjen. Wan du krakjt seenen kaust, waut dee denkjen. Oba laj daut to Sied. Waut doa wichtich es, es, waut denkjt Gott von die? Un daut aundre Dinkj es, maunchmol es doa Sind en ons Läwen, waut wie nich wellen loosloten. Un wie weeten daut, daut es Sind. Un jo, mank Menschen feelen wie ons aulewäajen jerajcht, wiels jieda eena weet daut, waut ekj doo. Un ekj feel mie jerajcht, ekj wensch, dee leeten mie mol doch. Well, dan es et eene aundre Sach. Wan du weetst, daut et Sind es, en waut du läfst, dan woascht du dien Läwen endren. Nich onbedinjt fa de Menschen, oba tweschen die un Gott woascht du daut opp haben. Noch een Dinkj. Wan du nich weetst, aus du Fräd hast, wan du em Jebäd best met Gott, best enne Jemeenschoft met Gott, un du kjrichst Fräd äwa daut Dinkj, un dan veletst du von, un dan best wada wua met aundre Menschen toop, un du weetst, dee woat daut sea domm väakomen, un dan du mank feelst nich Fräd. Soo, dan go wie trigj no daut, wua Gott ons dän Fräd jeef, wua wie em Jebäd wieren, wua hee daut jeef, dan recht wie ons nich doano, wua wie ons feelen mank de Menschen rom ons un waut dee von ons sajen doonen. Dän Fräd recht wie ons doano, waut Gott ons jejäft haft, aus wie met am toop wieren. Wäajen wan wie ons no dän Fräd rechten, waut sikj dan rom ons feelt, wäajen ekj sie hia bowen un ekj sie nervous, dan wudd ekj mie soo feelen, ekj hab nich Fräd, ekj sull doa leewa unjen sennen. Daut recht sikj nich doano, woo ekj mie hia feelen doo. Daut recht sikj doano, waut Gott well haben, waut ekj sull doonen. Woo ekj mie em Jebäd feel, daut stemm ekj sea met. Wan wie em Jebäd Fräd haben doaräwa, daut es de rajchta Fräd. Waut saul ekj doonen, wan mien Kjint aufjenstich woat, wan ekj well met mienen Maun auleen Tiet spenden? That's cute. Daut es eene feine Mame. Daut es eene Leew to dien Kjint, wan dee daut sitt, daut du west met dien Partner Tiet spenden. Daut es gaunz rajcht, wan du daut Kjint daut gaunz kloa sajchst: "Weetst waut, nu es miene Tiet met dien Daddy toop. Daut es nu onse Tiet, un weetst waut? Daut Kjint woat sechra oppwaussen aus soon Kjint, wua de Mame bloos emma Tiet haft fa daut Kjint. Soon Kjint, wua de Mame un de Papa kjennen sajen: 'Okay, nu hab wie nich Tiet fa die, nu kaust du doa gonen spälen, un nu es onse Tiet, wie woaren hia een bät vetalen.' Ooda, 'Nu kaust du bie Grootvauders bliewen, doa bliewen, un wie woaren auleen een bät rutfoaren.'" Daut es eene Leew fa dien Kjint. Un daut Kjint woat jesunda oppwaussen, aus wan du bloos emma Tiet hast fa daut Kjint. Du motst eene Leew haben met Grenzen, soo aus Gladys ieescht von räd. Jo, ekj hab latste Tiet maunchmol een Sign jeläst, wua en Winnipeg, wua wie wonen, doa es een Sign, waut doa sajcht, de Papa kaun daut dollste siene Leew bewiesen to de Kjinja, met woo hee siene Fru leewen deit. Woo hee äare Mame leewen deit. Un daut kaun ekj ut Erfoarunk sajen von onse Kjinja. Wan see nich feelen, daut äa Dad mie goot es, daut es äa sea em Stich. Wan see feelen sikj nich soo jeleeft von am, wan hee uk väl Tiet wudd spenden met äa, oba wan hee nich de Mame leeft, dan feelen see sikj nich soo jeleeft. Dise Froag es: Waut mott ekj doonen, wan Menschen mie schlajcht behaundlen? Daut ieeschte Dinkj es, wudd ekj wada krakjt soo sajen aus ekj ieescht deed. Wie feelen daut väl too leicht, daut dee ons schlajcht behaundlen, wan see really noch nich schlajcht jemeent haben. Soo daut well wie ut ons Senn rut. Wan irjentwäa ons schlajcht behaundelt, dan woa wie daut ieeschte onse Jedanken enstalen un sajen: "Okay, dee haft daut woarschienlich nich soo schlajcht jemeent aus waut ekj gaunz kloa seenen kaun, daut dee haft." Nich? Dee Jedanken to Sied lajen, daut es mie daut ieeschte. Oba daut jeft soont, daut ons werkjlich schlajcht behaundelt woat. Un daut saj ekj es soont, waut wie motten ver Gott brinjen. Mie passieed een Stootje trigj soont, daut eene Fru mie soo behaundelt, daut ekj daut sea, sea schwoa kunn äa to goot hoolen. Wan ekj kunn daut kloa seenen, daut wia oajch. Ekj wist daut, daut wia oajch. Oba Gott must äa vejäwen derch mie, wan mie feeld sikj soo, ekj haud nich de Krauft, om daut to doonen. Un aus Gott ieescht säd, daut hee wull äa vejäwen, dan säd ekj: "Okay, daut es mie goot. Dan woa ekj die daut loten, dan sie ekj nu loos von dit. Du kaust de Fru Leew bewiesen, ooda du kaust doonen, waut du west. Ekj woa dän Strakj gonen, waut du fa mie hast." Oba de aundre Sied von daut, wan du Frind hast, waut die bloos emma schlajcht behaundlen un doldrekjen un enne Städ opphäwen, daut es nich jesajcht, daut du emma motst met dee toop sennen. Du kaust die Frind sieekjen, waut die oppbuen. Wie kjennen daut nich jäajen, daut ons niemols woat woo schlajcht behaundelt, oba wie kjennen doajäajen, daut wie Frind haben, waut ons oppbuen un enne Städ dolrieten. Wie kjennen ons aundre Frind sieekjen, wan dit soont es, wua de Frind die schlajcht behaundlen doonen. Un wan et mau eemol de Maun es, doa räd ekj jistren en eene Bootschoft aul von. De Bibel, dee lat ziemlich väl Rum, daut even wan de Maun nich een christelja Maun es, Gott haft doa noch eene scheene Ehe fa ons toop jeplont. Soo well wie seenen, dän Wajch derch to finjen, woo wie kjennen Partner sennen met ons Maun un Halpa to dien eena Maun, mien eena Maun, toom daut daut kaun doa noch eene scheene Ehe sennen. Dise Froag haud see zemorjes uk een bät von jerät, oba ekj wull hia doano wada froagen. Daut sajcht: Woo kaun ekj oppstonen un nich de Fluadakj sennen? Jo, daut es krakjt de Froag, wua ekj zemorjes von räd. Woo kaun ekj oppstonen un nich de Footdakj sennen? Well, ekj wudd sajen, nemm daut, waut Gott die jeft. Wan Gott sajcht, ekj leew die, dan nemm daut en diene Haunt un weet, waut du hast. Lot die kjeenem daut wajchnämen. Du best jeleeft derch dän Dach, waut emma doa väakjemt, ekj sie jeleeft. Un daut woat die met de Tiet bat doa brinjen, wan uk nich von een Dach bat dän aundren, oba met de Tiet brinjt die daut bat doa, daut du oppsteist un best, wäa Gott sajcht, daut du best. Saul ekj aus eene Fru aule Dinja mienen Maun froagen, waut ekj doonen kaun? Daut haft veleicht wada met daut selwje to doonen, daut Thema, waut wie hia jistren hauden, woont es unjadonen sennen, woont es een Halpa sennen, woo bediet daut aula? Ekj wudd sajen, daut haft nich met to doonen met am froagen, daut haft to doonen met daut beräden. Like, motst du am froagen, aus du kaust een Hus kjeepen? Ooda motst du am froagen, aus du kaust hia een bät Spältich kjeepen fa dien Kjint? Ooda motst du am froagen, woone Sort Socka du kjeepen saust? Like, daut sent veschiedne Dinja, sea veschiedne Dinja. Un daut haft nich met to doonen, daut de Fru de Sklow es un mott no aules äa Maun froagen. Daut haft met to doonen met daut wie toop schaufen. Nä, doa saul nuscht plietschet sennen tweschen junt. Oba du woascht am hastich kjanen lieren un utfinjen, woone Dinja hee jleicht, wan jie junt dee toop beräden kjennen, ver du dee deist. Ekj stal mie soo väa, de mieeschte von ons sent soo, daut wan du mau eemol hastich wurscht no Hus komen un hast een Foatich jekoft, dan wudd de Maun sea oppkjikjen, waut es nu passieet, nich? Du kjanst dien Maun soo väl, du weetst fa dee Dinja, doa well jie junt daut ieescht beräden. Oba woone Sort Socka du jekoft hast, es dien Maun soo, daut hee well waut to sajen to daut? No, woarschienlich woat am daut nich väl utdoonen. Soo, du kaust dien Maun kjanen lieren, behaundel am met Leew, doa saul nuscht plietschet sennen tweschen Lied. Lot daut een Toopschaufen sennen. Mien Maun jleicht to weeten, waut fa Socka ekj kjeep. Wäajen hee jleicht sea Hummingbirds. Un hee deit daut aunrieren fa Hummingbirds. Ekj weet nich, waut eena opp Dietsch sajcht. Oba soone kjliene Väajeltjes, waut sea bosich fladdren un du kaust dee buten Socka-Wota oppstalen un daut jleichen dee to drinkjen. Un hee haft sikj opp Internet nu jeseenen, wan daut bruna Socka es, bruna Socka haft mea Iesa aus witta Socka. Soo bruna Socka es nich jesunt fa soone Väajeltjes un hee well witta Socka. Soo lia dien Maun kjanen. Soo, daut haft een Unjascheet met to doonen. Aus froagen ooda beräden. Froagen, daut hieet sikj no een Kjint. Un beräden, dan hieet sikj daut no Partnasch. Soo, wan du sajchst, wan wie hia von räden, wan wie ons dit beräden, daut es een gaunza Unjascheet, aus du kjemst un froagst, kaun ekj 100 Peso, mie fält een Stua to foaren. Daut es een Kjint. Soo, beräden, wan du wurscht sajen to dän, mie fält een Stua to foaren, hast du 100 Peso, wudd daut schaufen, daut ekj wudd dit Jelt kjrieen, om dit un dit kjeepen, dan doo jie daut beräden. Wuarom sellen de Kjinja de Elren jie sajen? Wäajen ekj feel mie oolt, wan miene Kjinja mie jie sajen. De Kjinja sellen daut doonen, om die ieren. Soo, wan du nich jeieet feelst, sellen see doano? Wie haben onse Kjinja nich jelieet, jie to sajen to ons. Wäajen ons wia daut väl wichtja, daut dee sullen lieren, ons to ieren, aus daut dee sullen lieren, daut Wuat jie sajen. Ekj sie jewant, jie to sajen to miene Elren, un soo mie hieet sikj daut een bät framd, wan onse Kjinja dan to onse Elren du sajen. 'Cause dan feelt sikj mie daut nich gaunz rajcht. Oba ekj jleew, daut es sea väl wichtja, daut dee lieren, met äare actions, met waut see doonen, Menschen to ieren, enne Städ daut Wuat jie brucken. Oba ekj hab nuscht jäajen daut Wuat. Wäajen ekj jleew, maunchmol es daut de Schlätel, om de Kjinja lieren, daut see de Elren ieren sellen. See es miene Mam. Soo ekj nan äa to sajen, never jie. Haben wie dan mol veleicht een bät Nerven or something. Oba bie eent von miene Grootelren, wan wie doa wieren opp dän Hoff foaren, dan nand ekj emma jie. Wäajen ekj wist, daut dee ieed daut, wan ekj to dee jie säd. Ekj well nich onrespektvoll sennen. Ekj well dee ieren. Soo, ekj wudd sajen, diene Kjinja brucken die nich jie nanen, oba du kaust daut doawäajen wada lieren, saj jie to jane Frues. Doa wia eene Fru, waut doa nenn kjeem, un see säd, see wudd wellich, wan wie daut hia froagen, dan wie vetalden doa hinjen soo mau ons daut doavon, oba see säd, waut, wan doa wäa es, waut aun mie jlikj to väaläajen deit. Un see sajcht oba, un ekj kaun daut kloa seenen, daut es nich Woarheit. Ekj hab daut jeseenen, daut see waut deed, un see säd, see deed nich. Un dan moakt see mie toom Läajna, wäajens ekj jleew äa nich, waut see sajcht. Woo saul ekj met daut handlen, wan daut aul Joaren aunjegonen es, es dit? Kjenn jie beauntwuaden? Nu, ekj woa een bät waut sajen, waut wie doa hinjen aul von räden, un dan, wan junt waut biefelt, dan saj ekj daut uk noch. Ekj wudd soo feelen, daut daut wia nich miene Oppgow, wan sest wäa mie väaläajen deed. Un dit sent nich miene Kjinja, wan et miene Kjinja wieren, dan wudd et aundasch sennen. Oba daut es eene aundre Persoon, mien Frint veleicht, ooda miene Schwiamama, ooda irjent eene Metsesta enne Kjoakj ooda soo, wan dee mie väaläajen deed. Ekj wudd dan weeten, daut dit es nich to vetruen. Ekj wudd emma, wan dee waut säd, wudd ekj wundren, es dit dan Woarheit ooda es et nich? Dee es nich to vetruen. Mie es nich to vetruen, wan ekj nich de Woarheit räd. Soo, du kaust äa nich vetruen. Oba du motst met daut läwen, du motst die lieren, äa vejäwen. Un wan daut soone Persoon es, waut du eenrajchtich sitst, dan woascht daut motten toloten. Daut es nich diene Sind, wan see die väaläajen deit. Daut es nich diene Sach, sure to moaken, daut see woat opphieren met läajen. Wan see selfst groot un see woat sikj selfst ver Gott motten veauntwuaden. Un du motst die daut lieren, daut du kaust daut dan wajchlajen. Wan see die haft väajeloagen, un nu sitst daut, daut see haft daut doch jedonen, dan woascht motten tweschen die un Gott sienen Fräd to finjen. Un wan die biefelt fa äa to bäden, dan doo fa äa bäden, oba dan lot daut gaunz bie Gott. Du doascht die kjeen Dach schwoa droagen met, wan daut see jeloagen haft. Un foaken feelt sikj daut soo, jrods wan see die haft väajeloagen un see moakt die toom Läajna, un dee deit daut rom Menschen räden, daut du de Läajna best. Dan feelt sikj soo, nu mott wie daut rajcht moaken, wie motten aule Menschen daut sajen, daut see daut es, daut sent nich wie, un daut see, un dan feelt sikj soo, nu mott wie doamet schaufen. Oba wan wie doa nuscht met doonen, wie läwen met Gott toop, wie läwen em Fräd, wie läwen em Fräd, de aundre Menschen, dee woaren daut uk nich jleewen. Daut woat dee nuscht halpen. Dee woaren daut jleewen, soo aus du läwen deist, enne Städ, wan du proowst, om daut dietlich to moaken, daut daut nich soo wia, waut jana von die sajcht. Un even wan see daut noch een Stootje jleewen, de Woarheit woat met de Tiet rutkomen.